Good morning, kakabsat. Mangan tayo ti oyster. Fresh oyster. Yes, with lemon. Wow. This is one your lemon. And with spicy Tabasco. Wow. Ang man kaya kakabsat ti fresh nga oyster. Hamot nga ta sa kakabsat basta han unay nga inaldaw. Wow! Masam? Kurang! Kurang! May isa pa, syempre. Fresh, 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 fresh. Syempre, kantayo ti. Syempre, lemon manin. Yan. Yan, Tabasco, syempre. Wow. Wow. So yummy. Wow. May kayon nga kapsat na eh. Oh, may kayon. Fresh.